Online Radio. K-Box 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 Online Radio.
kamuhin maupay ngan pamatihan aton paghihimang rawan. Kruhay Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Edukasyon para hangatanan. Edukasyon hakahanginan. Waray mababayaan. Sakay na! Maupay nga adlaw sinirangan Visayas. Labi na gud haaton mga grade 10 nga mga estudyante. Namamati kamo yan na haaton programa nga Ginaadman hakahanginan. Sanglit, lingkod la kamuhin maupay ngan pamatihan aton paghihimang rawan nga lesson para yan nga adlaw. Ipapaangbit namon niya na an matinuhaon ngan makaaraghat nga pag-aradman. Ako Teacher RJ. Nga nakuliwat ni Teacher Regina. Diri mapupukan hinbisan ano nga bagyo ug bisan ano nga problema nakakabiling hin pamaagi. Asyagod kita hini nga mga Pilipino. Magbaskog, madinasigon, ngan siyempre magdurutungan, mabinuligon ha iyang mga igkasi. Kruhay Hulagway! Partner, makarit ka ba hamat? Partner, magiging radio broadcaster ba ako kung makarit ako hamat? Baga interesado ka na kadtuhan mat kay karuyag nga ni nanay mag-engineer ako. Lugaring, anmat, anwaray teresakon. Ha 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 ha! Tamagay partner. Pero, natuod ka ba iton mga waray? May nakalugaringon na konseptuhan mat. An mga waray? May kalugaringon nga mat? Partner, an pulong pala nga mat, in-English na. Karuyag sigmun, gindara ini haaton tikang halangyaw. E kung may dakita mat haaton katilingban ug sa paman umabot an aton mga manarakop, ano man ngayon ang tawag hinihadtuhan aton mga kapuy-apuyan? That's a good question, partner. But if counting is part of math, actually, we have a word for it. Sugadan, ihap. Likewise, if measurement is part of math, pinulot kito sugadan sukol. For addition liwat, we have dugang. For subtraction, may dakita iban. For division, may dakita pagbahin-bahin. Ngan para liwatan multiplication, kung 5 times 2, pwede ka sumiring nga 2 Kung 6 times 6, pwede unumaan unum. Ini nga mga pulong o terminolohiya, nagpapasabot na ini, may dakita konsepto han basic arithmetic. Karuyag signgon, diri kita blangkuhan mat, ikang pahan kapikangan. Makarit ito ngayon siring. Dakoy ni nga realization para haak. Anakon tatay, kamatuuran la, usa nga makarit nga panday haamon lugar. Masisiring ko nga, waraya makagtimahing college, nga nakamaturan, igulahiya nga nakag high school. Pero, aniya ka dati magaya din balay, kilala dugod dito haamon bungto. Inpapadara nga ni Tia Sibungan Manila pag ayad lahin balay. Sanglit, diri mo kinahanglan maging engineer para maging makarit hamat. Kaya aton pala katilingban, nababaruan ta na ini. Correct! Ugsa pa kita sumulod na eskulahan. Maaram na kita hitmat.
Sanglit, parahan programa naton niya na ipapasabot napon haamon mga mamarate na may dakita usa nga sangkay nga atuyan na Canada. Nga ginahangyo naton nga magpaampit bahin ng iya dissertation ha islahan Tubabaw, Giliwan, Eastern Samar. An iya dissertation mahitungod hin usa nga fish trap nga gintatawag nga panggal. An iya tatay usa gihapon nga puro pangisda ikang habalangkayan Eastern Samar. Sanglit karani gud ha iya kasing-kasing an dagatnon nga panginabuhi. Mga kaupdanan, aton pamatian si Sir Dennis Gupa, usa nga doctoral student sa University of Victoria, British Columbia, Canada. Ako si Dennis Gupa, isang direktor ng teatro at nagtatapos ng aking antas pang doktoral ng Applied Theater sa University of Victoria dito sa British Columbia, Canada. Ang panggal ay isang uri ng tradisyonal na pangingisda gamit ang fishing implement o bitag na tinatawag na panggal. Nakita ko ang panggal at uri ng pangingisdang ito sa isang barangay sa isla ng Tubabaw sa Giwan, silangang panig ng Samar habang ako ay nag-field research. Gawa ito sa isang uri ng kawayan na ang tawag ay kalingkingan o kawayang tinik. Hinuhugis ang mga pira-pirasong kawayan hanggang maging bakol ito. Iniiwan ng mga mangingisda ang panggal sa dagat at makalipas ng ilang araw, babalikan ito upang makuhang muli. Para sa akin, natatangi ang panggal sa lahat ng aking nakitang uri ng pangingisda sa aking pananaliksik sa Samar, sapagkat ang kaalaman ng kapaligiran ay susi sa matagumpay na pagkuha ng panggal na nakalubog sa dagat. Mamaya, tatalakayan natin yan. Kapag tinanong mo ako kung ano ang panggal, gusto ko itong sagutin sa historical na pananaw. May katagalan na rin ginagamit ng mga mangingisda ang panggal sa isla ng Tubabaw. Ayon sa mga katuwang ko sa pananaliksik ng panggal na sina Tatay Duning at Tatay Frank Abuyen, ito ay tinuro pa sa kanila ng kanilang mga ama. Paano nagkaroon ng panggal sa kanilang isla? Kwento sa akin nila Tatay Duning at Tatay Frank, nagmula ang panggal sa karatig isla ng Surigao. Dahil nilulubog ang panggal sa ilalim ng dagat, maaari itong alunin, lalo na kung ang panton o pabigat ay hindi sapat ang kakayahan upang pigilan ang malakas na alon sa ilalim ng dagat. Minsan, nagkaroon ng malakas na bagyo. Isang panahon na hindi na rin nila maalala kung kailan. Inanod ang mga panggal ng Surigao sa baybayin ng isla ng Tubabaw. Kinuha ito ng mga mangingisda sa barangay San Pedro at isa-isang binaklas ang mga pira-piraso ng kalingkingan at muli nila itong binuo. Binaliktad nila ang paraan ng pagkatuto ng paggawa ng panggal. Karaniwan kasi nagsisimula sa pagbuo, pero sa mga mangingisda ng barangay San Pedro, dahil wala naman magtuturo sa kanila kung paano gumawa ng panggal, tinuruan nila ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagbabaklas-baklas nito at pagbubuong muli. Inverted learning approach. Binaliktad nila ang proseso ng pagkatuto. Dito na papasok ang kahalagahan ng kaalamang lokal ng mga mangingisda. Taal o native sa kanilang ilang elements ng sipnayan o mathematics. Mula sa kasaysayang ito, nais kong ihayag na merong panandaang paraan o algebraic modeling ang mga mangingisda. May likas silang kaalaman sa pagsusukat at alam nilang tandaan ang mga kata, yuwat o coordinates ng mga kalingkingan na nahabi. Hindi ba binaklas nila ang mga panggal na dumaong sa kanilang pangpang? Tapos binuo nila itong muli? Sa prosesong iyan, natatandaan nila ang mga eksaktong posisyon ng mga habi. Alam nila ang coordinate system at yung tinatawag ng mga mathematicians na Cartesian coordinates. Isa pa, kapag nilubog ng mga mangingisda ang panggal sa dagat, kailangan nilang gumamit ng paraan upang makuha nila
ito pagkatapos ng ilang araw. Siyempre, kailangan nila itong balikan. Dahil wala namang palatandaan o buoy na nakakabit sa fishing trap, kailangan nila ng paraan upang makuha itong muli. Dito papasok yung term nilang eskwala. Merong 90 degrees angle na pagsusukat na nangyayari sa kanilang mga isip. Kailangan nila ng 3 tigaman na tutugon o magko-correspond sa bawat isa. Ang unang coordinate ay kung saan nakalubog ang panggal. Iyan yung base point nila. Sa dagat yon. Tapos, tumitingin ang mga mangingisda ng panggal sa bundok. Dahil kailangan nila ng 2 pang tigaman, halimbawa, yung lubi sa isang panig ng bundok, tapos yung tuktok ng bundok sa kabilang panig naman. Dapat makabuo sila ng right angle sa mga tigaman mula sa bundok na nakikita nila mula sa dagat kung saan inilubog nila ang panggal. Ano ang gusto kong sabihin dito? May kaalaman ng mga mangingisda sa Euclidean vectors. Dahil sa eskwala na ginagamit nila bilang paraan ng pagsusukat. Ang ugnayan ng sipnayan at kultura sa pang-araw-araw na buhay ay tinawag na ethnomathematics ni Ubiratan de Ambrosio. Ang kasaysayan ng pagpapanggal sa Barangay San Pedro sa isla ng Tubabaw ay kasaysayan ng pagbubuo ng kaalamang lokal. Ang bagyo, ang dagat, ang eksperimentasyon ng karunungan na inihahayag sa pagbabaklas ng mga kalingkingan ay bahagi ng isang proseso na nagluwal sa lokal na kaalaman ng pagpapanggal. Tinuturuan tayo na kilalanin ang katutubong kaalaman na hindi ito misteryosong sumulpot na lamang. Ang mga lokal na kaalaman ng mga mangingisda ukol sa sipnayan o matematika ay may praktikal na gamit. Hindi hiwalay ang matematika sa kultura ng pangingisda para kay Tatay Duning at Tatay Frank. Maaring hindi nila alam ang mga termino tulad ng Euclidean vectors, geometry o kaya trigonometry, pero hindi nangangahulugan wala silang kaalaman ukol sa matematika. Walang diploma sina Tatay sa agham matematika sa mga kilalang pamantasan, ngunit taal ang kanilang karunungan. Siguro, pwede nating sabihin na ang dagat ang kanilang naging universidad at ang bangka ang kanilang classroom. Kung titingnan natin ang buhay at karanasan nila Tatay sa pagpapanggal, hindi lamang pagpapahalaga sa kultura ang dapat isipin, kundi ang pagpapahalaga sa mga maliliit na kabahagi ng ating bansa tulad ng mga mangingisda. Kung pagyayamanin natin ang lokal na kaalaman ng mga mangingisda ng ating mga pamayanan, maaaring makaimbag tayo sa pandaigdigan kaalaman sa matematika na nagmula sa katutubong kultura ng ating bansa. At dahil dyan, titingalain na rin natin sila bilang mga tagapaglikha ng kaalaman at karunungan. Maraming salamat, Sir Dennis Gupa. Good luck sa iyong disertasyon at pakikipagsapalaran sa iyong mga adhikar. Damo gihap nga salamat, haamon mga mamarati. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway. Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artispars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway. Kruhay Hulagway. Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway. Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway. Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artispars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway.
nagikan kita. Tikang san aton mga urukyan. Nakiwa. Nalakat. Nagdadalagan. Nasakay. Nagbabaluto. Ihirayo. Danay. Nakukurian kita pagbalik. Ngain ka nga ni. Tikain ka. Anuan imo bibiling dinhi sa kagurangan. Hinay sa impagtamak. Bangin ka, ibatian san mga agwason. Chinsu? Parang ngayon nga nito. Sa bukid, balay san tutulihaw, nga pirmi na hapon sa lawihaw. Tikaman san giutan, san kadakip nga tulo. Ayaw pagpasipara, pagpulod san tuog. Ida sa igbaw san sapa, kay tugon ni apoy, maitun at amanon, sugat san iwasa, san naistan, nga diri, sugat sa aton. Rayonan aton yung dangatan. Danay diri na kita nakakatultol balik sa aton mga saalian. Iwa, waray hunong, waray undang, hain kanayana, bulag sa imo, sa inaadman, sa abuyan. Nabati ka ba di? Tungga ang pagaspas, san paku, san salaw, ug aliyahuni sa hunilan. Balik na, manunukot na ang kalibungan, san animo, mga imutang. Kan ba't hanap
Tamaan at pasibatan, tinuwangan kalimutan. Muraw na sinamuran, kalisong tamagihan, ako'y panang at panagibuan. Muraw na singit ang buwan. Ruba-ruba nga kabablayan, nataklap nga kahanangan, nauna na sa imo pag-uli ang katubigan. Ginbalay-balay ang iyo pungto, waray hunong, makusog, malaksi, tikang sa kahirayuan, ginsuntok sandulok an iyo bugos nga syudad, ginrumpag ang tanan nga ginagian sini. Ulianay, panginanua an imo urokyan, maiha ka na nga nawara, giniiliw ka na san imo pamilya. Nangangandoy, bangin sa ilarom santaklap nga itong sibol, sibol, simba ko. Pagpasidungog o pagpasalamat para sa tag-ada san siday nga ayaw pagpudla ang tuog na si Phil Harold Mercurio ngan san Sirang Theater and Sam para san awit nga huraw. Dinhi nagtatapos ang aton siday og awit bahin san aton kalibungan ug mga kaagi kumo mga waray. Nabatian niyo sa kahanginan durot sa iyo sa National Commission for Culture and Arts, pinaagi san programa sa ilarom sa National Committee on Cultural Education. Damo nga salamat. Ayaw ulta, manukutan kalimutan. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway!
hulagway. Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay, hulagway. Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway, hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay, hulagway. Kruhay hulagway! Maaram ka, partner? Mapaso! Gudya na nga adlaw. Mugiyap ka kulog partner. Ano daw lang nga, grabe manit ka pasuya na. Kanina, pati makukarigo. Mga usa pala ka minuto, impapamalas dayon ak. Climate change, partner. Climate change? Amo ini ang pagbaguhan klima o panahon, di kang haniyan normal o kinahiaraan nga kinaiya. Yan na, darahan nagtitikada mo nga carbon dioxide aton panganod o atmosphere, nagtitika paso na liwat ang aton kalibutan. Ano an hinungdan han pag-umentuhan carbon dioxide aton panganod? Maaram ka, partner, anay ha. Ugsa ko bato nun ito nga imo maupay nga pakiana. Karuyag ko anay klaruhon nga ang climate change hadto pa man natatabo na hakalibutan. Sugadhan nakalabay nga ice age. Kundiin humagkot ang klima hakalibutan. Nga nagdurot ini hinpagyelo o nahimo nga ice ang dako nga bahin han earth. Nga natunaw nga haw ini han nagpaso na liwat ang klima. Karuyag signgon ba ini nga usangan natural nga hitabo it climate change? Correct ka dyan, partner. Pero hiniya na nga natatabo nga pagbabag-o hakalibutan, di rin natural nga hitabo, kundi hinimuhan tawo. Adi na, partner, hapanahon han industrial revolution ha Europa, dumamo ang mga pabrika nga asya ang tinikangan han carbon emission. Ngan FYI, partner, 18th century pa ini. Ngan hastaya na mas nagtitikada mo nga nagtitikadag ko ang mga pabrika hakalibutan. Dugangan pa naton, partner, hanwaray katapusan nga pagpinanguto ding kahoy haaton mga kagurangan. Kaya naman liwat pa kasiring mo ito, partner. Ano ang kalabutan han mga kahoy haaton ginpapagimang rawan? Kay man, good partner, didahan elementary pa kita, kunan tawo ang mga kamanampan ang nahangraban oxygen, gintutduan kita nga ang mga tanom o puno liwat ang nakarawat o nahangrab han carbon dioxide. Nga hunahuna daw, partner, kung nakapundo hasulod han kada puno ang carbon dioxide, anuman ang matatabo kung pukanon mo tanan nga kapunuan hakagurangan. Aba daw, partner, makakagawas iningan masabrang. Nga naakot pagkakaaram, mapaso nga hangin o gas ang carbon dioxide, diri sugadan oxygen. Correct ka dyan, partner. Asya nga ni nga marasa lalumingkod ha ilarumhan puno kay mataghom, di ba? Lugaring an makahurulop kay padayon lagi hap an pangutudhan mga kahoy hakaguguban. Di ka ngan sakupon kitahan mga Espanyol hastahan tuig 1990 haros 21 milyon nga hektarya na hingkaguguban an napara din niya Pilipinas. Ngan sumalaliwat han impormasyon nga ginpagawas han Ibon Media and Communication di dahatuig 2015, 7 ka milyon ka hektarya nala han kagurangan ang nasasalin diniha aton nasud. Sumatotal, naabot na lainihin 23% na kabugusan nga kahaluag han aton nasud nga Pilipinas.
Maaram ka ba partner? Kung pera dapat ka porsyentohan kagurangan an kinahanglan igmentinar basihan heograpiya ngan kahaluag han Pilipinas? Tegon ko partner. Mga 30%? Guti ay pa ito partner. Kay kinahanglan naton hin 54% o 54% han aton kagurangan. Pastilan! Tako pa ini nga aton durukwagon. Ngan karuyag kula tagan hindoon an aton mga katutubo o indigenous people. Kay mas naaangyanan hira haninay-hinay nga pagnipis han aton mga kagurangan. Kung nakilala kahit mga agta hakabukiran han Sierra Madre ha sinirangan han Luzon, an kagurangan ang darangpan han nga tanan nga era panginahanglan na kinabuhi. Dito hira nakuhahin pagkaon, hinbulong o tambalin sakit, asyay ni an era panimalay nganda mo pa. Agihan pagnipis han kagurangan, napipiritan hira nga umukoy, sapit o kaupod ani ba nga mga tao sugadhan mga Tagalog o Ilocano. Darahini, hinay-hinay na nira nga nakakalimtan ng era pinulungan ngan kultura. May dapa iba nga napabilin ha mga tayaw nga lugar pero kung magpipinadayon ang pagtamas-tamas ang Sierra Madre, mapipiritan nga hawan iba nga lumusad, tikang hakabukiran. Anay la partner. Og sa tagpadayanan aton ruhimang raw, karuyag kuanig pakiana. Basen imo ginpanyakan kanina, may kalabutan ba hinay-hinay nga kawara, han kagurangan, hahinay-hinay nga namamatay nga kulturahan mga agtahan Sierra Madre? Sugadi ni partner, base han ihap han National Commission for Culture and the Arts, may ada 187 nga pinulungan o lingwahe habugos nga kapurupudan han Pilipinas. Ngan maaram ka ba partner, nga upat hini dinhi masisiring naton nga patay na o di nga ni hinay-hinay na nga nawawara, agi nga gutiyay nala ang nagamit hini. Pananglitan ando paningan agta. Usay ni nga pinulungan han mga agta nga mabibilngan han norte sinarangan han Luzon. Partikular na ha may lalawigan han Isabela. Labi na gud an mga bag-o nga tubo. Kaurugan ni niya era, nagtitinagalog na o di nga ni nag-iinilokano. May tungod man gud nga asyay ni ang mga dominante nga mga pinulungan nga harani han ira mga komunidad. Partner, naintriga gad ako ini nga mo ideya. Kanina, naghihimang raw pala kitahan climate change. Katimayana, ginihimang rawan na nato ng pinulungan ng mga agta. Ano it kalibutan ng pinulungan na climate change partner? Simple la partner, simple la hinduro. Sugadhan ginsiring kanina, hinimuhan tao ang natatabuyan nga climate change. Ang pinulungan, kabahin hiyahan kulturahan tao. Ang kultura, hinimuhan tao. Sanglit, masisiring gihap naton nga hinimo gihapan tao an pinulungan. Sige daw, diin man nagtikangan pulong nga climate change. Ada kay mga natatabo kalibutan partner. Sakto ka naliwat partner. Lugaring, ang tao ang nagngangaran han iya mga karanasan din iya kalibutan. Ang kinaibahan ng tao ha mga kamanampan, tako siya makighimang raw gamit ang pinulungan. Pinaagihan pinulungan, nangangaranan niya ang iya ginuukyan nga lugar, ang iya ideya, ang iya mga kaagi, ang mga butang ha iya kalibungan, ngan bisan ang iya mga igkasi. Kung kayahan tao, ngaranan na natatabuyan na nga pagbag-o hin panahon, kumo climate change, karueg signgon, kaya gihapon niya magngaran hin baton o solusyon hini nga kalibutanon nga krisis o problema. Baa partner, nagtiti kahilarom leni nga aton storya. Sige, pahilarumon ta pa. Ano gudi ni kada ko nga problema nga aton ginaatubang? Ada kay tak masisiring la, dakoy na hinduro nga problema. Kay kung diri tayo ni mapupugnan, bugos nga kinabuhi ang mag-iiba. Magtitikakuri ang aton pamilingin pagkaon,
Sugadhan mga agta, agihan nagtitikaguti an ira na dadakop nga isda, napipiritan nira pagbalin harani ha mga sawang. Apektado gya pira ang nagtitikaguti nga kakahuyan na Sierra Madre. Hadto, an iradako nga pakabuhi, amuan pangangaso, kakagurangan. Sugadhin mga ihalas nga baboy, bugsok, nganda mo pa. Yana, agi nga manipis naman ang kagurangan, guti ay nalaliwat nga kamanampan ang nadadakopan mga agta. Usa pa nga epekto han pagbag-uhan klima, asya ang paggutihan supply han presko nga tubig. Hinungdan gihap ang climate change ang kahimugso hin mga sakit nga delikado ha aton panlawas. Pero ang pinakamakangingirhat labi na din niya Pilipinas, ang pagkusog nga nan kahimugso handa mo nga bagyo darahan nagtitikapaso nga kadagatan. Kamakangingirhat gud man ito nga imo sumat partner. Og sakit ang matimay ni nga aton episode, karuyag ko anig pakyan ha imo, ano an angay ta nga buhaton, base mabaton ini nga aton mga problema nga pagtaga climate change. Diri na ini naton malilikayan. Ada na ini, nagtitikapaso na't kalibutan, nagahataas na naton sea level, pero kaya ta pamapugngan ang pagduro hini. Kinahanglan ta bag-uhon an aton pamahong-pahong. Limitahan ta naton pagkonsumo, mabuhila kita basihan aton panginahanglan. Pagsalin kita para buwas nganan mga masunod nga henerasyon. Pag-adman ta ang kinabuhi han aton mga katutubo, sugadhan mga agta. Dako an era pagrespeto han kagurangan tungod nga didto hira nakuha han ira mga pangangaunon ngan iba pa nga panginahanglan. Ngan diri nira batasan an magpasobra han panginahanglan nira hakada adlaw. Ngan bisan kita nga mga waray kung pag-aadman naton an aton kultura, masasabtan naton ngan aton mga kapuy-apuyan may dadako nga pagtaho daera kalibungan. Hadto natuod hira nga may mga mangurukoy ha kahoy, dagat, tuna, ngan hangin, sanglit, diri nira gintatamas-tamasan ini. Ira pa inigin dadayaw ngan ginpapangadian. Nahituman man gudla nga nasakop kitahan mga katsila, Amerikano, ngan Hapon. Ngan agi hini, nangalimot kita han aton hadto mga tuluuhan ngan tradisyon nga makakabaton unta hini nga aton problema nga pagtaga climate change. Damo nga salamat partner hini nga imo ginpaangbit na kinaadman ha akon. Labi na gud aton mga mamaratik. Waray sa payan partner. Yan na, dinhi na nagtatapos ang aton episode yan na nga adlaw. Unta, pumunyog pa kamuhaamon sunod nga mga episode kabahin lagi hapan aton kultura nga tinulungan. Otro, ako hi Teacher Regina. Nga nakuliwat hi Teacher RJ. Nagpapahinumdum ha iyo nga an kabataan nga may kinaadman an kabubuason han aton nasod. An kinaadman aada ha aton kultura ngan pinulungan. Sanglit, ayaw tago din hingalimti. Igpadayon ta ngan aton pakigbisugan. Kruhay Hulagway! Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artispars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artispars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway!
Yan mi de yan nơi ninh ca ni na ca ja ba nơi na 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 ka ba nơi na na yat ay Nasiring sira nga an mabaskog nga mga nasyon sa kalibutan. Mao an mga nasyon nga may hinumduman, nga may kataas nga respeto o halarom nga pagpakahulugan san iya kasaysayan ug kultura. Matuod man gud ang siring san aton bantugan nga bayan nga si Dr. Jose Rizal san magsiring siya nga andiri maghigugma san iya pinulungan, mas maraot pa san malangsa ug butod nga isda. yan mi de yan ga nan ki tu Pero ano ba ang aton pinulungan? Dinhi sa Pilipinas, sumala sa listahan sa National Commission for Culture and Arts o NCCA, may adakit 187 nga yinaknan o lingwahe. Lugaring ang iba sini sa ira, harani na nga mamatay, tungod nga diri nagud siraging gagamit san mga bag-o nga henerasyon, panangditan dinhi ang dupaningan agta nga usa nga inaknan nga mabibilngan sa norte sinirangan nga dapit san Luzon. Partikular na sa bungtos san makunakon sa lalawigan san Isabela. Dako nga hinungdan ang pagdominar san mga tagagawas nga pinulungan sugad san Ilocano nga Tagalog ang hinay-hinay nga kawarasan tira dupaningan nga lingwahe. Kung ikukumpara nato ng aton pinulungan nga winaray, may dakit mga pulong nga mabibilngan gihapon sa dupaningan agta. Sugad san duwa o dini sa aton duha, hilay nga sa aton balay ngan bugsay nga sa ira busay. May daliwat sira pinulungan nga irala sugad san bukarot nga an karuyag signon sa aton buaya o an naamakan nga an karuyag signon sa aton giusay o gibabaysay. Ang pinulungan bahandi san aton nasod og pagka-Pilipino. Sanglit kung papasagdan la naton nga mawaraan aton katutubo nga yinaknan, baga gihapon kit sinawad-an sinhaluag nga katunaan nga diri na naton mababawi bisan san-o. Ngan ito nga tuna, dito nakatanom ang aton mga kaagi, ngan aadto gihapon nakalubong ang karikuhan, sugad man san inaadman san aton mga kaapuy-apuyan. Sanglit, para sa paghatag sin pagpasidungog san aton pinulungan nga winaray, pamatian naton ang aton tulunga siday nga may tema mahitungod san pandemya. Hinimo san mga bantugan nga manunurat san Katig Writers dinhi sa Rehiyon 8. Siyahan nga aton pamatian ang siday ni Prof. Harold Mercurio, sinurat sa dialekto nga Kalbayugnon. Maupay nga takna sa iyo nga tanan. Ini nga konsiday inagpapahinungod sadton mga umabat san kakulba o kahadlok darasan COVID-19. Labi na sadton mga tumalikod sa kadayunan, didasan irap kahigbisog, sini nga sakit. Ang titulo sini nga siday, tukwaw. San guti ay paak, diriak na nga turog, pagpininsar san akon minangnuan nga ugang ugsiwo, sa amon luyo, labi ko na si burok ng tukwaw, didasan paghuyop san habagan. Yana nga amay naak, mas labi nga diak na nga turok, san akon ugang ugsiwo, kay waray pahumuyop ang habagat, nagtikang na ang tukwaw. An ugang, madali bilngon. Pero ang siwo, maiha
padakon. Nano naman la ang kalipayan sa nagmamanukan, kunan imo minangnuan, mahahanaw sa usala nga pagpirok santokwaw. San ginsusurat ko ini nga siday, lumahos na usa ka milyon ang gintukwaw san COVID sa bugos nga kalibutan. Lahos na liwat 50 kayukot ang mga napukan. Diriak maaram kun may kataluwasan. Ang tukwaw la ang naglalarang, kunan ugang, siwo, ubisan ng higot, iya igtutubyan. Yan na, isunod ta ang siday ni Hermes Sanchez sinurat sa dialekto nga Katbaluganon. Maupay nga takna haaton niya tanan. Ako hi Hermes Sanchez, taga Katbalogan. Usa nga paragsiday ug tagimugso ang sinisiring nga haglipot nga siday o hagsi. Ini nga gayon karuyag ko igpabati ha iyo ang mga hagsi may tungod hin pandemya. May dako igpapabati ha iyo nga mga hagsi nga may kalabtanan hanaton sitwasyon niya nga panahon. Ngan inikunta makahatag hinggutiyay nga pagpahumo kanat dughan ngan pagliaw. Habot nga hini nga atong gin aabat nga pandemya. Tapudla haiya. Haluyuhan pandemya, mga kataragman. Anlos ay nga gugmahan Diyos. Amon labi nga gamahanan. Pasan. An mga kahadlok nga ginaatubang. Indagmit nga mawawara kun haiya igpadangat. Alipuros. Ayaw gud kahadlok, hinin alipuros. Lugod dangot kita sa Diyos, kakurian matatapos. Kahadlok. Bisan kun madagmit, ang tapon had alipuros. Ayaw hadlok kay ang pawa, labaw-labawan ang gahom. Kabugat. Kabugat pasanon, kaguul pinsaron. Kunan Diyos aton kaupod, magaan ug kaya naton. Mga hagsi, habot nga han pandemya. Sa katapusan, pamatian ta ang siday ni Jeremy Evardone sinurat sa dialekto nga Palapagnon. Usay ni nga elehiya pagpahinungod san pagtalikod sa kadayunan san minayuyo ni nga mayor sa bungto san Palapag, norte nga dapit san Samar. Elehiya kan Manuel. Pira ka tuig tagin inaraman ang Panginano sa atbungto sa panahon san kataragman. Pero gindatngan kitsin ayat nga bisan sino sa kalibutan, puros gudman na tigdaan. Unob mo na nga ginaabat ang mga suol o kagulanan sa naaarog na nga lawas.
ginamkon kapasan kagaw, nga labaw kin kakahadukan, labaw nga gintinagaman. Kung nano kahinay san oras nga imo gininantos, paghinulat sin kabulnganan. Mauman kadagmit san mga panhitabo, sa mata san imo pinanbayaan. Waray man la ngani bisan ultimo nga mga hangkop san imo mga hinigugma. Waray man la ngani tagis sin sadang nga oras nga umawas an mga luha. Waray man la pangamyon sin mga bukad o kandila an panimalay og anhawan. Waray man la batian pamatbat san kaarugan og mga bagting sa simbahan. Waray nakaluwas an mga pulong sin pagdayaw ngan pag-awil, pasidungog ngan pagsangpit. Waray ka man la kahidulong sin prosesyon san kasangkayan ngadto san imlob nganan. Pero mahinay man o tigdaay, waray nano man nga panamilit, an waray bilin nga kasakit. Masakit an mawad-an sa mga tao, harani sa aton kinabuhi. Labi na gud durot sini nga makamaratay nga sakit sa COVID. Pero mas masakit ada kung mahanawan aton mga minayuyong nga siday, labi kun waray na nagsusurat sini. Dinhi nagtatapos an aton siday sa kahanginan durot sa iyo san Kruhay Hulagway sa National Commission for Culture and Arts. Pinaagi san programa sa ilarom sa National Committee on Cultural Education. Damong nga salamat san iyo, pamati. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway!